Setelah beras bersih, kita masak dengan takaran air kurang lebih 1 ros jari dari permukaan beras ya, Jess. Dengan api sedang saja ya, jangan terlalu besar. Tunggu kurang lebih 5 menit, sampai terlihat air mendidih. Setelah itu, kecilkan api sampai ke paling kecil. Lalu tutup nesting dan jangan terlalu sering dibuka sampai kurang lebih 15 menit ya, guys. Sambil menunggu kita haihi dulu ya WKWKWK. Nah, nasi kita sudah matang sempurna. Lihat hasilnya, tidak ada yang gosong. Terima kasih sudah menonton. Jangan lupa subscribe ya, guys. Semoga sehat selalu.